Tere, sellel nädalal otsustasin võtta hoopis fookusesse nii-öelda meie vaimse tervise teemad. See ei ole võib-olla päris täpselt tunni teemaga seotud, kuid see on hädavajalik. Maailm on kaootiline ja väga palju stressi ja muretsemist on meie ümber. Ning tegelikult see kõik hakkab lõpuks mõjutama ka meie tööd, meie koolitööd, meie igapäevast elu. Ning ma väga loodan, et kui sa oled selle video ära vaadanud, siis sul on mõned nipid ja trikid, et kuidas paremini muretsemisega hakkama saada, kuidas mured ära lahendada ja kuidas rõõmsamalt kevadele vastu minna. Kuna ma ise ei ole piisavalt tark sellel teemal, ma kipun ka vahepeal muretsema, siis ma võtsin appi ühe raamatu, mille nimi on Lõpeta muretsemine ja hakka elama. Dale Carnegie on selle kirjutanud. Ja see on väga hea raamat, tõsiselt. Ma tean, enamik teist ei armasta väga raamatuid lugeda, aga kui te mõtlete, et võiks ikkagi see kuu ühe raamatu lugeda, siis see ei ole paha valik. Muidugi see raamat on kirjutatud umbes 100 aastat tagasi. Aga see, et teda antakse tänapäeval ikka kordustrükke välja ning seda siit leiab ikka väga palju häid soovitusi, see näitab, et need soovitused on ajatud ja kehtivad. Olenemata sellest, et kas me elame internetis või tava või me ei. Okei, ma ei hakka uuesti lindistama, aga põhimõtteliselt jah, et ajatud ja toredad soovitused. Nii, aga mis need soovitused ja millest siin raamatus juttu on? Et kõigepealt on ju kõige olulisem küsimus see, et mida see muretsemine võib sulle teha. Et me oleme kuulnud seda, et muretsemine ajab juuksed halliks ja kõike muud, aga tegelikult on muretsemine tervisele väga-väga kahjulik igat moodi. Et näiteks seedehäired, et igasugused maohaavad on väga tihti ongi põhjus emotsionaalne ja mitte see, et meil füüsiliselt midagi otseselt viga on. Südamehaigused, et inimesed saavad muretsemise tõttu infarkti ja kahjuks nii ongi, et inimesed, kes ei oska oma muresi ära lahendada ja vähem muretseda, kahjuks need inimesed ei pruugi väga pikalt elada. Unetus, igasugused unega seotud probleemid on väga tihti tingitud sellest, et meil on liiga palju muresi, mis meid vaevavad, mille peale me mõtleme, me ei suuda uinuda, me ei maga korralikult või ärkame liiga vara. Kõrge vererõhk. Et mulle meeldib ikka nalja teha vahepeal, et mina peangi vahepeal vihastuma, sest mu tavapärane vererõhk on 90-60 umbes. Ja see on natukene madal, selline kerge karu talveune vererõhk. Ja et mul ikkagi üks väike vihastamine hommikul aitab vererõhu kohe normi viia. Aga kui teil selliseid probleeme ei ole, siis pigem vältige sellist stressirohket hetke. See raamatus tuuakse ka välja, et väga tihti on igasugused liigesepõletikud, meie seljavalud, jalavalud võivad olla samuti tingitud muretsemisest. Et ei olegi midagi kontide ja lihastega viga, vaid meie aju lihtsalt annab signaali kehale, et ka keha peab katki hakkama minema. Ja muidugi igasugused keskendumisraskused, mis kooli seisukohalt on võib-olla kõige häirivamad, eriti kui lõpueksamid paistavad. Et kui sa muretsed, siis keskendumine on väga keeruline. Ja ka kaalumuutus. Mõni ei söö midagi, kui ta stressis on, mõni sööb liiga palju, aga igal juhul ei ole selline järsk kaalumuutus mitte kuidagi tervislik, ükskõik kumbale poole ta läheb. Aga okei, et mulle meeldib siin väga see ütlus, et targa inimese jaoks hakkab iga päev uus elu. Ehk siis tegelikult on see, et ärge, et kui te mõtlete, et te muretsete selle üle, mis on olnud, siis sellel ei ole mõtet. Muretsege selle üle, mis tuleb. Ja isegi mitte selle üle. Et ela tänases päevas on kogu selle raamatu läbiv teema, on see, et sa ei saa muuta eilset, sa ei saa lahendada homseid muresi. Sa pead elama tänases päevas, tegelema tänaste asjadega. Ja muidugi, see kõlab nii lihtsalt, et muidugi me teame seda, on ju. Tegelikkuses on seda kõige raskem teha. Sest kui ma ise mõtlen, ikka kipun mõtlema, et paari kuu pärast midagi juhtub, mõtled, oi, eelmine nädal läks mingi asi kehvasti. Et see tänases päevas elamine on kunst, mida vist inimene õpib terve elu ja ega ta lõplikult
väga üksikud suudavad selle nipi täielikult selgeks saada . Need on siis tõesti sellised teistmoodi inimesed , ma olen mõnda kohanud ja noh , nad elavadki kuidagi hoopis teistmoodi , ma olen kade , aga ma üritan , võib-olla kunagi õpin ka selle selgeks . nii , aga siin on üks tore tüüp . Tema nimi oli William Osler ja ta oli vist 17 või 18 aastane , kui ta oli just lõpetamas meditsiinikooli , kusjuures jah , tol ajal lõpetati nii varakult meditsiinikool , sest tol ajal oli haridussüsteem hoopis teistmoodi . ja ta oli väga-väga mures oma lõpueksamite pärast , oma tuleviku pärast ja kõige muu pärast . ja siis ta nägi sellist tsitaati või luges kuskilt raamatust selle lõigu , et me ei peaks tegelema mitte sellega , mis paistab hägusalt kauguselt , vaid käsile võtma selle , mis on meie käeulatuses . ja vähemalt tema enda sõnul inspireeris see mõte , et me ei pea tegelema asjadega , mis võib-olla juhtuvad kunagi kaugel tulevikus , vaid et me tegeleme sellega , mis nüüd ja praegu . ja tema jaoks sai see , ta ise pidas ennast väga keskpäraseks ja tavaliseks inimeseks . aga tema on see , et John Hopkinsi meditsiinikool , et praegu me teame John Hopkinsi meditsiinikooli eeskätt sellega , et see kõik koroonaviirusega kaasnevat infot koondavad , seal on väga palju põnevaid uuringuid tehtud ja kõike muud ja tema oli selle kooli rajaja . samuti temast sai Oxfordi ülikooli kuninglik professor , mis on tiitel , mida väga vähesed üksikud targad inimesed saavad  ning kuningas andis talle ka aadlitiitli , mille pärast tal nüüd nime ees peame kirjutama Sir William Osler . ja tema sõnul oli tema suurim nagu tugevus või oskus just see , et ta elas selles päevas , mis parasjagu käes oli . ehk siis kui piltlikult , et mõnikord on lihtsam , kui meil piltlikult asjad ees on , et elu on nagu liivakell , et üks tera korraga  et meil ei ole mõtet muretseda selle tera pärast , mis juba läbi on kukkunud , ega selle tera pärast , mis seal üleval on , vaid muretseme selle tera pärast , mis sealt parasjagu meil läheb sellest kitsamast kohast ehk tänasest hetkest ja praegusest hetkest läbi . aga kuidas siis seda muret analüüsida , et me ju teame , mingi abstraktne mure kuskil , me tunneme stressi , aga väga tihti me isegi ei tea , miks me niimoodi stressis oleme  ja siin on hästi oluline soovitus , hangi kõik vajalikud faktid . et kui sul on praegu mingi mure , siis oleks võib-olla hea mõte , et sa paned selle video korraks pausile ja võtad paberi , pliiatsi ja paned kirja , mis täpselt sinu mure on . ja proovi , et milles probleem seisneb , miks see on probleem . millised on probleemi peamised põhjused ? et mis selle probleemi sinu jaoks põhjustas ? ja proovi kindlalt kirja panna kõik ja pane ka kirja , mis on võimalikud lahendused , ükskõik kui abstraktsed , absurdsed või veidrad need ka ei oleks . kusjuures selle nimekirjaga raamatus siin on mitu toredat lugu ka sellest , kuidas ülemused räägivad , et nad lahendasid tööl selle mure ära , et alluvad tulid ja kurtsid kogu aeg midagi  ja nad ütlesidki , et kui sul on mure , kirjuta paberile mulle , milles probleem seisneb , mis on põhjused ja mis on lahendused . ja kui inimene oli need asjad ära kirjutanud , siis väga tihti nad ei vajanudki enam ülemuse abi , kuna nad olid asja ära lahendanud . ehk siis proovida , et see tundub väga hea meetod , mida ma olen ise ka mõned korrad kasutanud ja julgen väita , et toimib . aga siin ongi see kiusatus , et inimene on selline imelik olevus , et meile meeldivad need faktid , mis kinnitavad seda , mida me teame . praegu sotsiaalmeedias , kui seda polariseerumist vaadata , siis see on ka just see probleem , et me tahame kuulda , et inimesed ütleksid seda , mida meie usume , teame ja arvame , et õige on . et kui inimene ütleb midagi teist , siis läheb kohe verbaalseks catch'iks . et siin raamatus on toodud väga hea mõte , et kui sa hakkad neid fakte otsima , et kas kujuta ette , et sa otsid neid kellegi teise jaoks , et sa ei otsi mitte enda jaoks , aga otsi neid oma sõbra , isa , ema , naabri , kellegi jaoks , et mõtle , et see probleem pole sinul , vaid see on kellelgi teisel ja sina aitad lihtsalt seda probleemi kaardistada ja neid fakte kirja panna . või siis teine mõte sealt samast oli ka see , et
mõtle seda kui kohtu case'i, et sa oled hoopis vastaspool advokaat, kes peab üles leidma kõik need asjad, mida sina tegelikult ei tahaks kuulda ega näha. Et sellised väikesed nipid aitavad siin elus mõnikord üsna palju. Nüüd, kui sul on kõik faktid kirjas, lahenduskäigu kirjas, siis analüüsi ja võta vastu otsus. Et mõtle, milline lahenduskäik on kõige parem ja et milline neist on parim lahendus. Ja see lahendus, iga lahenduse puhul mõtle, et mis seal võivad olla halvad ja head tagajärjed. Kindlasti võib olla määramatust, aga see on paratamatult elu osa. Ja kui otsus on vastu võetud, siis tegutse. Ära hakka siis mõtlema, et oi, aga äkki ma tegin otsuse valesti, et ma veel mõtlen 5 päeva. Elus ei ole väga palju asja, kus on must ja valge. Et nii pidi käitudes on alati õige ja nii pidi käitudes on alati vale. Elus on lihtsalt selline halli skaala valikud. Ja põhimõtteliselt oluline on isegi tegutseda. Et kui sa ei tegutse ja ootad, et mingi asja ise ära laheneb, mõnikord ei lahene. Aga see kõhklemine ei aita kindlasti kaasa. Nii, ja siin on siis antud ka selline maagiline valem muretekitavate olukordade lahendamiseks. Mina seda sõnastust välja ei mõelnud, võtsin otse raamatust. Aga mis ta siis on? Et autor soovitab, et kujuta ette, mis on halvim võimalik asi, mis nüüd juhtuda saab, kui sa millegi pärast muretsed. Et seal raamatus oli näiteks jutt ühest ettevõtjast, kellele tulid siis paar inspektorit, see oli selline veoautodega tegelev ettevõte. Ja tulid paar inspektorit ja ütlesid, et autojuhid veevad seal salakaupa ja et kas firmajuht maksab neile nüüd mingi summa, päris suure summa altemaksuks või siis antakse ametlik käik. Ja firmajuht oli väga-väga mures ja mõtles, päris pikalt mõtles, mida teha. Ja siis mingi hetk ta kaardistaski ära, et mis on kõige halvem asi. Et kuna tema ei olnud osaline, siis vangi ei panta, et ta võib küll pankrotti minna, aga et see ongi nagu see kõige hullem, et tal isalt päritub firmale pankrotti. Ja siis kui ta selle mõtte oli ära mõelnud, siis ta leppis sellega. Ta juba mõtles, et okei, kui mul firma läheb pankrotti, ma oskan seda, ma saan seal tööd, ma saan edasi, et on muid lahendusi, kui see juhtub. Ja siis ta, kui ta oli juba selle halvima variandiga ära aksepteerinud, et ongi, siis ta hakkas asja pöörama enda kasuks. Ja ta suhtles inimestega, arutas ja selgus välja, et need inspektorid ei olnud mitte päris inspektorid, aga see oli üks pettus. Ja tegelikult, kui ta lõpuks sinna tolli ja maksuametisse või mis iganes see USA vast on, läks seda lugu rääkima, siis võeti kinni hoopis need petturid või inspektorid ise. Aga just hirm oli see, mis takistas üldse seda lahendust hakkama. Siin on ka raamatus, mõtlen, miks see raamat mulle meeldib, on see, et seal on hästi palju sellised isiklikke lugusi. Et seal on ka ühest inimesest, kes läks, kellele öeldi, et ta ei ole enam kaua aega elada, et ta sureb aasta jooksul kindlasti. Ja siis inimene ka algus oli ikka väga endast väljas ja siis mõtles, et okei, aga ma olen alati tahtnud minna üle ümber maailma reisile. Ja ta võttis isegi sinna reisile selle kirstu kaasa ja leppis laeva kapteni ja töötajatega kokku, et kui nüüd ta sureb ära, siis panakse kirstu, viiakse kodustele tagasi on ju. Aga mida ka vähe, mida kaugemale ta põhimõtteliselt kodusadamast jõudis ja rahulikult edasi elas, siis tuli välja, et see kogu ta haigus oli murest tingitud ja kuna ta leppis sellega, siis kui ta tagasi kodusadamast jõudis, oli ta terve inimene, et arstid ka imestasid, et kuidas see võimalik on. Et selles suhtes mõnikord tasubki mõelda, et okei, mis see jama on ja leppida sellega. Aga kui meil on see harjumus, et muretseda, siis kuidas sellest harjumusest lahti saada? Et üks väga hea soovitus on leia endale tegevust, sest kui sul peas keerleb ja keerleb mingi mõte, mis on su murede ja probleemidega seotud, siis see ketrab ja sa jääd sellesse kinni. Aga mõnikord on mõistlik leida mingi muu tegevus. Et proovime nüüd. Nii, kujutage nüüd ette. Proovige ette kujutada, kuidas te läheksite vabaduse platsilt, et sealt Harju tänava poolt
tunnelisse, mis teil on vasakul, mis teil on paremal. Ja samal ajal proovige ette kujutada, kuidas te värvite ühte muna munade pühade ajal. Proovige korraga mõelda Vabaduse plats muna ühte mõttesse. Põhimõtteliselt see ei ole võimalik. Te saate mõelda tükk seda, tükk toda, tükk seda, tükk toda. Aga te ei saa mõelda kahte mõtet korraga. See tähendab seda, et kui on stress ja leida endale mingi muu tegevus, siis samal ajal ei saa mõelda neid mõtteid, mis sulle stressi tekitavad. Ehk siis väga tasukski leida mingi tegevus, mis mõtted mujale viib. Et ükskõik leidke endale hobi, lugege, miks on näiteks raamatute lugemine hea või miks mitte ka filmide vaatamine, et see viib mõtted korraks kõrvale. Veel parem, kui te teete midagi, millel on selline positiivne tulemus, et see tõstaks ka tuju. Et jah, et leidke tegevust. Ja üks kirjanik on öelnud väga toreda lause, et õnnetu olemise saladus peitub selles, et teil peab olema piisavalt aega mõtisklemaks selle üle, et kas olete õnnelik. Et kui teil on kogu aeg nii kiire, et teil pole aega mõelda, kas te olete parasjagu õnnelik või õnnetu, siis te tegelikult oletegi õnnelik. Ja näiteks Churchillilt küsiti ka maailmasõja ajal, et kuidas sa muretsemises hulluks ei lähe, sest seal oli ju väga-väga karmid lahingud ja kõik muu. Ja Churchill ütles, et mul pole aega muretseda. Ja nii ongi tihti, et kui on väga stressi, midagi toimub, siis sul pole aega. Aga kui sul on selline vaba aeg ja hakkad mõtlema ja hakkad seda mõtet peas ketrama, siis läheb asi käest ära. Siis teine, mis mulle väga selline allegooria meeldib, need põrnikad on väikene tühi tähi. Me ju teame iga üks inimesi, kes on kellegiga tülis mingi väikese asja pärast, mis juhtus ammu, ammu, ammu ja millel ei olegi väga suurt väärtust. Et raamatus oli räägitud näiteks lugu Kiplingis, kes on kirjutanud päris palju raamatuid ja on tunnustatud kirjanik. Ja kui et ta elas naabruses koos naisevennaga ja nad ostsid koos ühe põllulapi. Ja oli kokkulepe, et see naisevend saab seal heina niita ja kõik on korras, aga mingi hetk tekkis Kiplingil mõte, et ta istutab sinna lilli ja mitte heina. Ja siis, kui naisevend nägi, siis ta vihastas, sealt keeras edasi, et ta vist oli hobuvankriga püüdis Kiplingit rattale otsa sõita või see asi, see kõlas nii imelikult seal raamatus. Ja lõpuks nad kaebasid üksteist kohtusse ja Kipling kolis minema. Et isegi inimene, kes on suutnud inspireerida läbi oma raamatute ja kõigega, siis samal ajal ühe väikese tühise asja pärast minnakse nii tülli, millel ei ole suuremas skaalas põhjust. Et olge ettevaatlikud just selliste väikeste asjadega, millega tekib seda kiusu. Et sellel ei ole tegelikult mõtet. Ja veel üks asi on see, et tihti noored küsivad, et miks seda matemaatikat elus on vaja. Muretsemise vastu aitab ka matemaatika. Nimelt on selline asi tore asi matemaatikas nagu tõenäosusteooria. Ehk siis, mille abil sa saad mõelda, kui suur on tõenäosus, et midagi juhtub. Mingi mõned aastat tagasi ma lugesin artiklit, et väga paljudel inimestel on lennuhirm, aga kui võtta statistika, et kui palju inimesi proportsionaalselt lennukites on surma saanud ja kui palju inimesi autoga sõites, siis oleks hoopis palju loogilisem see, kui meil kõigil oleks hirmus paanika sel hetkel, kui me autosse sõidame. Kuna autoga sõitma minek on kordades ohtlikum meie jaoks kui lennukiga sõitma minek. Aga väga tihti ei ole see hirm ja mure ratsionaalne. Ja siis võib-olla tasubki panna, mõelda, et kui suur on tõenäosus, et see just täna minuga juhtub. Kui seda ei ole juhtunud kellegiga või see juhtub üks kord 10 aasta jooksul, siis kui suur on tõenäosus, et mina ja miks. Muidugi siin ma nüüd tahaksin korraks tõmmata pidurit, et kui nüüd mõni, kes seda videot vaatab, mõtleb, et ahaa, aga ma mõtlesin ju, et see korona ei ole nii ohtlik, et kui suur on tõenäosus, et mina seal hingamisaparaadi all. Siis see tõenäosus toimib üksik indiviidi puhul. Jah, see tõenäosus, et mina või keegi teist, kes siin seda videot vaatavad,
lõpetame hingamisaparaadi jaoks, on palju väiksem kui see tõenäosus, et homme jõuab sinna kümneid uusi inimesi. See on kindel. Me ei tea, kes need inimesed on, aga hetkel me peamegi vaatama indiviidist kaugemale ja kaitsma ühiskonda. Ehk ärge palun üritage seda asja nüüd mul kuskil ümber keerata selleks, et aga pole ohtlik. Et mina räägin praegu üksik inimese stressist. Ühiskonnas toimuvad protsessid alluvad teistele loogikatele ja kuna seal on inimesi palju, siis seal tavaliselt kipub juhtuma iga asi. Et iga õhtu EMO-s on keegi, kes on saanud kuidagi põletada, ma julgen pakkuda välja, kuigi tõenäoliselt, et igaüks meist eraldi saab hirmsasti põletada, on väga väike. Et kuuma veega või mis iganes. Nii, aga jah, see vahepala, et vältida taaskord vale info levikut. Aga kui nüüd rääkida tõenäosusest, siis kui suur oli tõenäosus nädal tagasi, et üks laev keerab risti ja paneb meie kõige olulisema meretee nädalaks kinni? Ma arvan, et tõenäosus oleks olnud väga väike, aga nüüd nädal aega on see tõenäosus 100%, kuna see laev seal istub. Et kes ei tea, siis uurige, Suessi kanalis on liiklus peatatud ja sealt käib läbi 10 miljardi dollari eest kaupa päevas, nii et kujutage ette, mis kaos praegu maailmas kipub tekkima. Aga okei, see selleks. Ma ei tahtnud teile mures juurde panna, ma lihtsalt tahtsin öelda, et mõnikord jama juhtub. Et juhtub selline jama, mida keegi isegi karta ega oodata ei oska. Siis sellel hetkel on olnud oluline leppida okei, siin on tüpa, vabandust, paratamatusega. Et jah, praegusel hetkel ei aita mitte midagi sellest tagantjärgi tarkusest, et, sell, no, et laev on kinni. Jah. Praegu tuleb leppida, et on kinni ja mõelda lahendus. Ehk leppida sellega, et võibolla on ta seal veel kuid ja tähendab nädalaid ja kuid, aga samal ajal üritada kiirelt leida võimalike lahendused liikuma saada. Ja seal raamatus on ka üsna mitmeid kohti, mis on nagu natuke palvete ja jumalaga seotud, kuna mul endal on usuga sellised omamoodi suhted, siis ma neid osasi siia ei toonud, kuigi näited on väga head ja ma ise arvan, et näiteks piiblis on ka väga palju häid nõuandeid, et see, et ma nagu minu jaoks usk tervikuna on veidi liiga abstraktne, et ma suudaks sellega sammastuda, ei tähenda, et ma ei ole nõus paljude nõuannetega. Ja seal oli ka toodud see palve Jumalale, et armas Jumal, et anna mulle meeleselgust leppida asjadega, mida ma muuta ei saa ja julgust muuta asju, mida ma muuta saan. Ja tarkus neid kahte üksteisest eristada. Ja see viimane rida ongi kõige keerulisem. Et väga keeruline on mõnikord aru saada, et kas ma saan siin midagi muuta või ma ei saa siin midagi muuta. Ja see on taaskord asi, mis tuleb vist läbi elu, läbi tunnetuse, läbi katsetamise. Aga siin kohas ongi küsimus, et kas mina ise saan midagi teha? Ja kas minu panus on piisav, et seda asja liikuma lükata? Ja kas see on minu jaoks oluline? Kui ma vastan kolmele küsimusele, jah, siis ma taaselt üritan. Aga kui minu jaoks pole see asi oluline või ma tunnen, et ma ei suuda nii palju praegu panustada, et sealt üldse midagi liikuma saada, või ma tunnen, et see ei allu üldse minu kontrollile, siis pole mõtet sinna energiat panna. Maailmas on palju asja, kus saab muutust tuua. Sea kahjudele piir. Et kui mingi asja on läinud hapusti, siis väga tihti inimesed raiskavad suure osa energia ja mõnikord raha ja aega ja kõike muud. Selle peale, et seda asja muuta kuidagi paremaks. Ja läbi selle nad tegelikult see kahjude kogus kasvab. Väga tihti on põrsil, on näiteks väga lihtne seda ette kujutada ja mujal. Aga oluline on seada oma kahjudele piir. Et otsustatke, et ma olen seda nii palju, ma panustasin sinna, ma tegin, aga okei, siin sajab mind närvi, aga ma ei saa midagi teha ja okei, ma ei ole nõus selle teemaga tegelema, ma lähen ja teen midagi produktiivsemat. Et mingi ette öelda stopp, aitab selle jamaga, ma ei tegele, ma lähen edasi. Ka see on okei. Et kui palju see mulle korda läheb, on üks oluline küsimus. Ja kui palju ma olen selle eest maksnud ja ma ei pea silmas raha, ega siit raamatuse peata, vaid ma just seda, et muude ressurssidega, oma närvidega, oma ajaga, oma energiaga, oma muude asjade tegemata jätmisega.
ning väga oluline lihtne tõde: minevikku ei saa muuta. Et mulle endale meeldib väga see ütlus, et parim aeg puu istutamiseks oli 20 aastat tagasi. Sest siis oleks see puu juba annaks varju, kasvataks õunu, mis iganes on ju. 20 aastat tagasi, kui ma tahan kuhugi puud panna, oleks ideaalne aeg olnud. Aga paremuselt teine päev on täna. Sest me ei saa teha ajarännakut. Aga me saame tänasest peale. Et kui sul on tunne, et sa tahad minevikus midagi muuta, siis mõtle, et okei, kui see on minu jaoks nii oluline, siis ma teen täna esimese sammu, et tulevikus see muutus tuleks. Et minevikus saab õppida. Et õppida sellest, et kui midagi läks nässu, siis see läbi analüüsida ja siis sellega rahu teha. Et pole mitte mingit mõtet põdeda asjade pärast, mis juba juhtusid. Et kõigil juhtub. Nii. Et Shakespeare'ile, et tark inimene ei raiska aega kaotuse üle kaeblemiseks, vaid asub rõõmsalt oma haavu kinni siduma. Eks see inimene peab väga tark olema, kes nii rõõmsalt neid haavuski, aga ütleme, et idee on õige. Et jah, et kui sul haav on, siis pole mõtet kurta, kuidas sa haava said, vaid seoda kinni ja hakka ravima. Nii, ja lõpetuseks siis mõned nipid, mis veel võivad aidata. Et muuda oma suhtumist. Inglise keeles on selline ütlus nagu fake it till you make it. See on selline vastuoluline ütlus, kuna osadele inimestele tundub see selline võlts või noh, ma ütlen, et nagu võlts olek. Teiselt poolt ma tean jälle paljusi, kes on seda kasutanud ja ma ise olen kasutanud, et see mõnikord aitab, et kui ma tean, kuhu ma minna tahan, mis mu soovitud tulemus on, siis kui ma käitun nii, nagu see soovitud tulemus oleks käes, siis see tulebki. Ükskõik, kas või see, et kui mul on tõesti väga väsinud, energiat pole väga turri, ma otsustan, okei, ma olen täna õnnelik. Ma lihtsalt olen õnnelik ja leian ainult häid asju. Ja mingi hetk ma ei olegi enam turris, sest mu aju kuidagi programmeerib ennast ümber. Samamoodi, kui sind mingi teema huvitab, siis sa alguses võib-olla võtad sõna ja ei tea sellest, aga mida rohkem sa diskussioonides osaled ja kõike seda, mingi hetk sa oledki juba peaaegu ekspert valmis. Muidugi seal tuleb ka olla ettevaatlik, sest kahjuks just oli artikkel, kus üks suunamudija kipub ka nõu andma ja ütleb, et ta on nüüd ekspert, kuna ta on paarsada tundi lugenud mingeid artiklite kokkuvõtteid meditsiiniteaduses ja ajanud juttu mõnede arstidega. Et siiski eksperdi tasemeks niimoodi päris ei piisa. Aga suhtumise muutmine on hea, sest ma arvan, me kõik tunneme mõnda inimest, kellel kõik asjad on kogu aeg halvasti. Temast ei hoolita, temast kõik tegid liiga, midagi läks halvasti. Ja on inimesi, kellel kõik on nagu kogu aeg hästi. Ta näeb iga päev, postitab mingeid toredaid lugusid, kuidas tal keegi tegi nalja, keegi naeratas, mis iganes. Siis tegelikult ma arvan, et need kaks inimest elavad sama sarnast elu. Lihtsalt üks on, näeb halba ja teine hea. See kindlasti on mingil määral geneetiline, aga mingil määral on see asi, mida me saame oma käitumisega ja otsustega muuta. Et me otsustame leida päevas head, me otsustame olla sõbralikud, me otsustame olla tänulikud, mis iganes. Samuti on see, et meil alati on ümber inimesi, et kipub olema nii, et kui inimene on eriti selline halvas tujus või kiuslikus tujus, siis ta ei ole väga õnnelik, kui teistel ta ümber on hea tuju. Ja ta üritab enda levelile ka rikkuda teistel tuju ära. Või siis keegi teeb midagi, mis noh, teeb teile haiget või seda. Siis kokkuvõttes ei ole mõtet minna selle peale, et ma teen talle tagasi. Kättemaks ei tee teie elu paremaks. Kättemaks ei tee kellegi elu paremaks. Et kui sul on ebameeldiv inimene elus, siis sul on kaks varianti. Kas andesta talle ja lepi temaga sellisena, nagu ta on, või ignoreeri teda. Virtuaalruumis on see veel lihtsam, on ju ignoreerimine. Aga ära raiska oma aega inimeste peale, kes sulle ei meeldi. Et raamatus on see Abraham Lincoln. Toodudki välja see, et ta ei pidanud viha. Et kui inimene jättis tema kiusamise järgi, siis Abraham Lincoln enam kunagi neid teemasid üles ei võtnud. Ja võib-olla sellepärast oli tal aega olla Ameerika president, kes on võib-olla kõige tuntum läbi ajaloo. Et oma saavutuste ja tegemiste poolest. Et ta ei raisanud oma aega kiusu, kadeduse, kättemaksu peale.
et ka see on asi, mida peab harjutama. Üks asi, mida ma võib-olla 10 aastat tagasi 15, kui ma seda raamatut lugesin esimene kord, tundus mulle väga vale. Et ära eelda tänulikust, et inimesed ei ole toredad. Või no mitte toredad, aga enamik inimesi ei ole väga tänulikku tüüpi. Nüüd seda raamatut lugedes ma mõtlesin, et tegelikult seal on väga sügav tõde sees. Et kui sa teed asju sellepärast, et sa loodad, et keegi tuleb sulle suur aitäh ütlema, siis sa pettud. Aga kui sa teed lihtsalt asju sellepärast, et sa tahadki neid asju teha ja see on jumala suva, kas keegi tuleb ja tänab või paneb tähele või mitte, siis sa pead tulla ainult positiivne tagasiside. Et kui sa ei oota seda tänulikkust, siis seda tuleb hoopis rohkem, on mul tunne. Või siis see, et keegi on tänulik, siis sa hindad seda rohkem. Ma ei oska öelda. Aga see on kindlasti asi, mida mina olen iseenda ja elu jooksul ümber mõtestanud. Aga ise peaks tänulik olema. Kui keegi sulle midagi toredat teeb, ütleb, siis ole tänulik. Sest minu meelest tänulik olemine ja seda mõelda, kui toredad on keegi, kui toreda on mul endal teeb kuidagi tuju paremaks. Temal teeb ka suure tõenäosusega, kui ma talle aitäh ütlen, aga endal teeb ka kohe tuju paremaks. Ehk siis ärge eeldage, et keegi on tänulik, aga olge ise tänulik. Ja teil kohe karma paraneb. Väga oluline mõte. Sa oled unikaalne. Väga tihti inimesed on õnnetud seetõttu, et nad üritavad jäljendada kedagi. Et neile tundub, et ma ei oska seda või ma olen, mu välimuses on midagi valesti või mis iganes ja tahaks kellegi iidoli sarnane olla. Aga asi on selles, et iga inimene on DNA poolest erinev. Ja sa peaksid rohkem aega kulutama selleks, et välja mõelda, kes sina oled, kui see, et kelle moodi sa tahaksid olla. Ja siin on üks suur-suur konks, mis teeb selle üksinda välja mõtlemise keeruliseks, on see, et need asjad, milles me võib-olla tugevad oleme ja mis võiksid meile kõige rohkem edu tuua, ei pruugi meile endale olla arusaadavad, sest need asjad on meie jaoks lihtsad ja me ei saa aru, et võib-olla teiste inimeste jaoks need ei ole nii lihtsad. Näiteks minu jaoks on kogu see arvutite teema, et mul läks väga tükk aega aru saamiseks, et see, et mina suudan, et ma saan aru, kuidas internet ja arvutid töötavad ja samal ajal ma suudan seda seletada tavainimestele, et see on oskus, mida väga vähes või mida ei ole väga palju ühiskonnas. Et on eksperdid, IT-eksperdid, kellel kahjuks ei ole seda taju, mis on nagu tambiuseril või noh, tavainimesel vaja. Ja tavainimene ei saa jälle IT-ekspertide sõnavarast ja jutust aru. Ja mulle tundus see nii loogiline, et ma mõlemat poolt mõistan. Ja samamoodi näiteks inimesed, kes on andmetega väga head või oskavad väga hästi kunsti, väga tihti alahindavad. Oi, aga see oli nii lihtne. Jah, see oli sinu jaoks nii lihtne, aga mina ei teeks seda siis ka, kui ma 3 aastat järjest iga päev igimulli otsa ees ponnistaks. Et püüdke üles leida see, mille, mis teeb teid unikaalseks ja ärge muretsege selle üle, et ei ole sarnane kellegile. Ja lõpetuseks tahaksin ma lõpetada selle toreda mõttega, et kui elu annab sulle siruneid, siis tee neist limonaadi. Et kui elu annab midagi haput, siis sul on 2 võimalust. Hakata jonnima või mõelda välja, mis selle hapukraamiga teha. Ja me ei õpi tegelikult elus siis, kui meil hästi läheb. Headest asjadest me ei õpi eriti midagi, kuna seal ei ole, noh, see teeb meid toredaks. Noh, see on hea, tore, kui hästi lähevad asjad. Aga kõige rohkem me õpime nendest asjadest, kus midagi läks valesti, midagi läks halvasti. Ja seetõttu, et muretsemise asemel proovi analüüsida, proovi õppida, proovi sirunitest muuta, on siruni muuta limonaadiks ja mõelda, et kas või mis üldse vajab sinu tähelepanu ja muretsemist. Kui sulle nüüd tundus, et need mõtted olid täitsa head ja neist oli juba sul praegu kasu, siis taaskord meenutan, palun mine ja hangi endale see raamat ja loe läbi, sest ma rääkisin ainult väga väikese osa sellest raamatust ära ja ma olen ise seda raamatut nüüd 3 või 4 korda lugenud. Ja iga kord leiad uusi mõtteid, kuna inimene muutub, kasvab, areneb. Aga kui te ei loegi seda raamatut, siis mõtke, võta praegu kätte, pane oma mured kirja ja püüa nad läbi analüüsida, millega tegeleda täna, mis lükata tulevikku, need, millega sa täna tegeled,
leia , miks see mure on , kuidas seda lahendada , mis on lahendused ja hakka tegutsema , et lõpeta muretsemine ja hakka elama , nagu raamatu pealkiri ütleb . okei , ma väga loodan , et sellest videost oli nüüd veidi kasu sellel keerulisel stressirohkel ajal . okei , tšau , toredaid munadepühi ka .